Khiatin a mawhna tawh Jesu a zuante, gupna thu a sangten vangam luah ding uh hi. Hil ta leng sang siam lo, zatna pil a um thei lo. Dawimangpa'n na kham in hong humsak hi ve. A thu sung om na sa kei leh Satan hencim mi na hi. Na ut kei zong meilip in sung na tun kul ve. Gupna thu, gupna thupha sang bang mai vo. Hell meilip in vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Noah khan bangin mite kisia zo ta. Topa ni hong nai ta, lungngai dih vo. Tuicin tawh hong sawp nawn lo ding, tua sangin na lauhuai zaw. Min ngei lo ding meilip in hong bawlkholsak zaw. Hil ta leng sang siam lo, zatna pil a um thei lo. Dawimangpa'n na kham in hong humsak hi ve. Ka thu sung nuam na sa kei leh Satan hencim mi na hi. Na up kei zong meilip in sung na tun kul ve. Gupna thu, gupna thupha sang bang mai vo. Hell meilip in vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Na nunna hong bei kha leh bang lawh nawn ding na hiam? Gupna thu, gupna thupha bei hun a hong tung ding. Zang nuam mahmah na kialpi hong tun lai ding. A kimu thei lai-in zongin, a nai om lai-in zuan in. Gupna ni hong bei ta leh kua ngawh nawn ding na hiam? Gupna ni hong bei ta leh kua ngawh nawn ding na hiam? Halleluiah. Tuni-in ah leitung bup ah om ka Zomipihte, na omna ciatciat pan un ah Topa'n thupha hong pia hen aw. Shalom, shalom. Bitna le deuh daihna Topa'n nang le na innkuanpihte tung thupha hong tungsak ta hen. Tuni-in ah Pasian kammal i ngaihkhop dinga ka deih in ah Lai Siangtho mun thum hong gen ning. Khatna, Hebrew lian 2 a neu 3. A nihna, Johan a lian 3 a neu 16 le Johan masa a lian 5 a neu 12, tua simkhawm ni. A thupi mahmah hotkhiatna. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A nihna, Rom a lian 3 a neu 23. Mi khempeuh mawhciat uh a, a honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. A thumna, Johan masa a lian 5 a neu 12. Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei a, Pasian Tapa tawh a kipawl lote in nuntak tawntungna nei lo hi cihna hi. I simkhiat Pasian kammal Topan leitung bup Zomite adingin hotkhiatna kammal hong hisak ta hen. Ute naute, tuni-in ah tua mah bangin ah hih a lian mahmah hotkhiatna i cih kammal in ah leitung mite pen bang bai ta zongin ah, dena Lai Siangtho a i sim mah bangin mi khempeuh mawhciat uh a, Pasian maipha ngah ding kisia hi. Rom a lian 5 a neu 22 ah, mi khat hangin leitungah mawhna hong piang a, tua mawhna hangin mi khempeuh in ah mawhna thaman sihna a thuak hi ci a. Tua mah bangin Rom a lian 6 a neu 23 ah zong leitungah mawhna thaman sihna ci-in ah, tua zui in ah Lai Siangtho sungah khatna i taksa lei kibawl pen sihna, nihna tua a gingging pen sihna, sihna nih hi a, tuate pen luahsuk mawhna hangin i sihna pen Adam mi khat ahi, mi khat hangin ah leitungah mawhna hong tung a, tua mawhna hangin mi khempeuh mi mawhsuakin sihna hong piang a, tua sihna in leitungah ei pau in kat le meikuangpi sung, ahih kei leh Mangpau hell khuk sung i cih, gawtmun i cihna, meidilpi i cihna ahi zongin, ngazemi ahi zongin, kat le meikuangpi sung ahi zongin, tua i tunna pen bangbang ahi zongin ah ei mihing photphot pen Adam sisan ahih manin tua mawhna sisan pen ut le ut ta kei leh Pasian in ah hell khuk sung denna hi ci-in ah i theih dingin thupi hi. Tua ahih manin a lian mahmah gupna i cih pen hih hell khuk sung pana i lutna thu pen koi pan kimu hiam cih leh, khatna Mangmuhna a lian 20 a neu 14 te ah, Mate a lian 22 a neu 13 ah, Marka a lian 9 a neu 44 panin 45 khawng na sim uh zong, tua ciangin ah Luka a lian 16 a neu 20 pan na simsak uh le uh cin, tua ciangin ah hih kat le meikuangpi sung i cih pen limtak thei ding uh hi teh. Tua ahih manin Pasian in mawh hi a cih nungsang pen mihingte sel zaw hi lo a, ut ta leng, ut ta kei leng, Adam sisan in hong tuamte pen kat le meikuangpi sung a lipkhaphuai mahmah sih tawntungna, tua gamah than zong si nawn lo a, mei zong mit nawn lo hi. Tua bek tham lo in ah tua sungah amaute delhpah dingte tangtel hi ding a, a puansilh dingte uh. Tua ahih manin ute naute, tu le tu in ah Jesu tawh na kipawl kei leh kipawl in. Zawng den a i genna bang gen hiam cih leh, Tapa tawh kipawlten nuntak tawntungna nei a, Tapa tawh kipawl loten nuntak tawntungna nei lo hi, a cih mah bangin nuntak tawntungna i neih kei leh kat le meikuangpi sungah a mit ngei lo meikuangpi sungah om ding. Tua ciangin ah nak sat lo mahmah ding a, nak lipkhaphuai lo mah, pawl la kipawlkhia thei nawn lo ding, diang la diankhiat zawh nawn lo ding. Tua ahih manin hih kat le meikuangpi sungah a kituak ding, ut ta leng tuak ding, ut ta kei leng tuak ding, bang hang? Adam sisan tawh piang khin photphot ahih manin a piang khempeuhte pen ut le ut kei leh hell khuk tung a tung ding a, a piang ahih mah bangin hih hell te tungah nang le kei mawhna tanga a kikhai dingin ah, tua bangin ah hong paisakin, Johan lian 3 a neu 14 le 15 te ah bang gen hiam cih leh, Moses in ah gamlaka gul khai a, tua gul a khaite a en man peuhmah in ah gul tuk panin a suahtak mah bangin, singlamteh tungah Jesu a kikhaina in nang le kei mawhna pan i suahtak nading hi. Tua Tapa a um mi khempeuh si nawn loin nuntak tawntungna muna a lut theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitung sawl hi ci. Tua tapa um khempeuh ten nuntak tawntungna munah lut ding hi cin teltang gen hi. Tua mah bang tuni-in Jesu leitung a hong paina mimawhte a mawhsak ding pai hi loin a honkhia ding hi cin, tua na mawhna pan a siantho nadingin khatna bang gen hiam cih leh, aman eite mawhnate singlamteh tungah hong kikhai-in singlamteh tungah kilhcipin a khut tegel ah siktukilhpi tawh hong kikilhin, a khe tegel siktukilhpi tawh hong kikilhin, a pang panin ah teipi tawh hong kidawtin si le sigelte hong luangkhia in, tua manin nang le kei mawhna nin numeite nik nin dalla sangah a kihuai zaw, belpuansa sangah a kihuai zaw, a vom zaw, a nin zaw san mahmah tawh hong sawp siangsiang in, nang na mawhna panin ah hong sawp siang hi. Bang hiam cih leh tuni-in ah na hoihna tawh Jesu na zuat leh amah mi mawhte, mi hoih lote sam ding hong pai ahih manin nang tawh kisai lo a, ahi cipi mah in ah zukham sasa mah in, angkawm sasa mah in, gutasa tualthatsa, ahih kei leh damiah taihsan na hih leh nang a dingah Jesu hong pai man, Jesu kiangah zuan in. Jesu tawh kipawl in. Tapa tawh kipawlten nuntak tawntungna nei a ci. Halleluiah. Tapa tawh na kipawl nai kei leh tun kipawl in. Tapa tawh na kipawl nai kei leh kipawl in. Tapa bek leitungah ei le zet kikala kipawlna minten bangmah mah vantung kong hawm zo lo ding. Jesu in kei pen vantung pan hong paipa ka hi. Ka Pa kiang keima tungtawn loin kuamah ka Pa kiang tung thei lo ding hi, ci-in Johan 14 a neu 6na pan na sim lecin om hi. Tua ahih manin Tapa tawh kipawlten nuntak tawntungna nei a cih pen leitung nuntak tawntungna om loin vantung khua le tui ah Paul in leitungah a kip khuapi om lo a, a kip khuapi, a kimang den khuapi zonga paipai lai hi ci-in Paul, mi siangtho Paul in a gen mah bangin tua a kip khuapi ahi Mangmuhna 21 a neu 16 panin na en suk le 27, tua kam khuapi taitu le taizanga pal le kham kongzing, ahih kei suai a kiphahna lampi, ahih kei gawl a kiphahna lampi, tua ah taitu le pai, nitang tawntungna, khuavak tawntungna, khuamial om lohna, tua a lut nading pen khatna ah Jesu Honpa Gumpa i san ding hi. Tua hi peuh le Jesu a Gumpa a sangte tungah pen Pasian in ah gupkhiatna pia bek hi loin nuntak tawntungna mun ahi vantungah kerubimte, seraphimte tawh worship nuai-ah a nungta dingin Pasian vang tawh a tanna tua munah Pasian in nang puak nading pen leitung ei dedet kipawlna hi loin Jesu min hi ci. Jesu tawh kipawlte, Jesu party ah, Jesu Pasian Tapa a umte vantung gam kong bang cih leh ko tung thei ding, Jesu min ci ziau. Jesu na om leh vangam na ngah ding hi. Jesu bekin Pasian in ah vangam hawm hi ve. Jesu upna in ah vantung gam hong tun a, Johan lian 3 a neu 16 le 17te ah, Johan a lian 8 a neu 36te ah, Johan masa a lian 12 le 13te ah gen a. Ahi hangin ah vantung gam tun loh nading Adam mawhna panin lei ah hong den mah bangin tu-in ah Johan a lian 3 a neu 18 ah Pasian Tapa neihsun a um loten mawhsakna thukhenna a thuak zo hi. A neu 36 ah tua Pasian Tapa tawh kipawlten nuntak tawntung nei nei a, Pasian Tapa tawh kipawl nuam lote tungah Pasian heh tawntung ding hi ci ahih manin ama heh tawntungna pa vantung khua tungah ama kiangah lutsak lo ding a, aman thukhenna a cih pen kal le meikuang sung, hell khuk sung tung ding a degree a siah pah hi. Tua ahih man ute naute, Jesu tawh na kipawlna hi kipawl in. Na hoihna hong kal kei, nang na paipai nak leh kei kiang pai peuhmah ken ka hawlkhia kei ding hi ci. Nang kiangah lut nuam ka hih man na kong biangah kei ka om hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in Jesu tawh na kipawl nuam hiam? Jesu party na om hiam? Van lut nading pen, vantung gam lutna pen nangmah in ah na khentat ding hi. Tua in na lungsim ah na khentat nak leh Pasian in bang gen hiam cih leh, hih pen keima mi ding hi ci-in ah na lungsim na khintatna le Kha Siangtho guan pah a, Efesa lian 1 neu 13 ah. Tua mah bang na nuntakna mahmah zong hong puahpah ding Korin masa lian 3 16, 17 om pah hi. Jesu na omna ah Kha Siangtho ciamta, Jesu omna puahpah hi. Tua a awng awng pa zong hun khat lai-in zu le sa tawh kidiah nih neng hi. Hi ta leh Jesu in pa gumpa za tua khempeuh hem mangin tuni-in ah siangtho nuntakna tawh kumpite kumpipa palai-in ka om hi. Nidangin ah leitung mite palai ka om a, tuni-in kumpite kumpipa Jesu galkappa dingin ah tuni-in ah kei zong tek nung guai nung hi ta leh ka ki-ap penna le Pasian sang le hi. Tuni-in nang a dingin ah nuntakna laibu sungah na min a kikhum kei leh nuntakna laibu Luka lian 10 neu 10-na a kikhumte bek vangam kilutsak a, tua sungah a kikhum lote pen kal le meikuangpi sungah Mangmuhna 20:14 ah kikhesuk hi. Tua ahih manin ute naute, bangbang ahi zongin ah i hihna bang tawh Jesu zuan dih ni. I hihna bang tawh Jesu in ah hong sang hi. Jesu aw, bangbang ahi zongin nang kiang hong zuan ning, hong sang in ci ding hiam? Tua ahih manin Rom lian 10 neu 10 ah bang na gen hiam cih leh lungsim ah upna tawh Pasian dikna kingah a, kam tawh pulakna in ah gupkhiatna kingah hi ci. Tua mah bangin tuni-in Jesu kiangah i lungsim ah up taktakna in ah Pasian hehpihna hong pia in, i kam tawh hoih taka i ki-apna, i pulakna in hotkhiatna hong pia hi ci. Tua mah bangin hoih masak kul kei, ki-ap masak kul a, pil masak kul kei, neih masak kul kei, Jesu kiang zuan masak kul hi. Tua ahih manin leitung bup u ka naute aw, Pasian nasemte aw, i pawlpi denomination, i bylaw teng khawng i pawlpite hilhhilh dah in, i doctrine-te buaisak kei in, tua teng hi a tel ma un gupkhiatna sang man lo. Tuni in ah kal le meikuang ngaze mi ai, aw, meidilpi a lut tam lo ding hi. Jesu kiangah tun phot dih ni. Pastor-te aw, evangelist-te aw, na doctrine na bylaw zuak kei un la, Jesu zuak dih ni. Jesu kiangah i mite tun dih ni. Jesu kiangah i mite a tun nadingin hih Lai Siangtho ahi Pasian kammal limtakin Jesu kiang i tun nadingte hoihtak hilh ding hi. Na omna munah na doctrine-te, na bylaw-te pen nang pawlpi kep nading hi a, vangam lut nading taktak Jesu in ah amah Pasian kiang i tun nading tavuan na lai. Pasian zong a Tapa Jesu tungtawn bekin ama kiang lut nading lam a hong hi. Vantung tun nading kong pen nang pawlpi hi lo in ah Jesu bek hi. Vantung gam tun nading pen na bylaw hi lo hi, Jesu bek hi. Vantung gam tun na doctrine hi lo, Jesu bek hi. Jesu honpa gumpa na san leh vangam na lut ding a, Jesu tawh na kipawl leh nuntak tawntungna Zion khuapi ah na lut ding a, Jesu na upna le Jesu upna hangin Pasian hehpihna tawh vangam a lut ding hi. Topa nang telsiamsak ta hen. Halleluiah, halleluiah, ute naute. Tuni in ah dahhuai mah i mite tuni in ah leitung a mi teng pawh ka di om ta leh zong Jesu thu kigen nawn lo hi. Gupna thu kigen nawn lo hi. A lian mahmah gupna i cih vangam lut nading lampi kihilh nawn lo hi. Jesu in kei pen vantung gam tun nading lampi hi ing, Johan lian 14 a neu 6 ah ci hi. Jesu tawn loin ka Pa kiang, kei tungtawn loin ka Pa kiang tung lo ding hi ci. Jesu bek hi. Tu mahmah in na hihna bangbangin Jesu kiang zuan hi. Jesu kiang na zuat ni ni nang a dingin gupna ni hi. Topa'n telsiam ta. Jesu kiang na ki-ap ni ni nang a dingin hotkhiatna ni hi. Jesu kiang na na pen nang a dingin tawntungna, nuntakna, letmat na ngah ni hi. Johan masa lian 5 a neu 13 ah Pasian Tapa min a umten nuntak tawntungna a nei khin na hih lamtak uh na theih nadingin keimah Johan in kong gen hi ci-in ah hoihtakin Johan gen hi. Nuntak tawntungna letmat pen Jesu up pheta a nei hi hang a, i sih ciangciang a vangam lut ding. Mangmuhna a lian 20 a neu 15 cih mah bangin pai hiau dingin hell khuk sung tawh kipel hiau hi. Vantung visa pen Jesu up phetphet in tua tawh, Jesu min up phetphet in Jesu min tawh vangam kihawm a, Jesu upna hang vanglian kihawm a, tua Jesu ahi Pasian Tapa tawh i kipawlna le nuntak tawntungna a kipden mandata vantung nuntak tawntung. Mangmuhna 21, a neu 16 pan 17 en lehang, tua khuapi pen sun le zan ah khua mel nawn loin Pasian vang tawh tang zihziah, sun le zan tua khua ah mittaw khelbai om nawn lo, mi khempeuh kikimin vantung mi ngen hi ta ahih manin ah, Kerubimte, Serubimte makaihna worship pi sungah Pasian siangtho, siangtho ci-a i ot ding bek i nasep ding hi a, tua munah natna satna om lo a, hih ci zaw deuh le ci om nawn lo hi. Tua ka gen a um lo takin ah vangam lut lo ding a, a gen a um takin ah vangam mu ding a, tua munah Jesu in ah Welcome to Jerusalem a cihna hong vaidawn le tua munah nang le kei kimukhawm ding hi hang. Tua munah Welcome to Jerusalem ah khut kilena cibai kibuk a, a kinawhsiat dingin mimal khat ciat Topa in thupha pia ciat ta hen. Shalom, shalom. Amen. Vangam nuam kei ahi i ci ngam dia, i nuntakna khatvei kisittel dih ni. Kiniamkhiat in a mawhna tawh Jesu a zuante, gupna thu a sangten vangam luah ding uh hi. Gupna thu, gupna thupha sang pang mai vua, hell meili pan vangam ah hong tunpih ding. A kimu thei lai in zongin a nai om